Welcome everybody to our channel. This is the moment when Ooni of Ife publicly received briefing of handshake with the Osun State governor in person of His Excellency Adeleke. My people, una welcome back. Make I just use this opportunity to welcome and greet everybody first. First timers, returning, and even old subscribers. We welcome everybody and we greet una, una dalu, una kobiro. Now, make we just take a look at the full video and how e take happen. If una dey observe well, una go see say for this table wey be say they don start so, na the one wey be say Osun State governor, e first do am like say, "Guy, take your hand off me." And then e waka pass. As e waka pass, everybody come dey carry that video alone, say na only this one they see, only this one. But then we don see say the Ooni of Ife, e don actually tell us the reason why this thing have to be like this by making sure that the Osun State governor come back to greet him normally. But come, wetin make am first do that wey e do first? Anyway, big men doings na their doings. Nobody fit interrogate, nobody fit interrupt. Well, let me allow you just watch or catch the clip of what we are trying to show you. Thank you for watching. I believe you understand how the story is and even the handshake, what led to it and what led to the Osun State governor coming back to re-greet the Ooni properly. Thank you guys. Do well to share your thoughts on the comment section, like the video, subscribe so that when we upload, we're gonna see you on the next one.